Muy buenas familia, bienvenidos, nuevo vídeo en el canal y esta semana tenemos un unboxing. Esta semana vamos a hacer un unboxing de esta cajita que tengo por aquí, que, bueno, pues contiene keycaps. Tenemos nuevas keycaps en el canal, ya sabéis que de vez en cuando me gusta comprarme chuches. Y bueno, pues hoy vamos a ver qué tal son estas keycaps que he pedido a IMDK. Son clones de sets que, bueno, pues son relativamente conocidos, solo que, bueno, pues IMDK los ha sacado en otro perfil que me viene bastante bien para proyectos que vais a ver dentro de muy poquito aquí en el canal. Permaneced atentos y si no estáis suscritos, suscribíos ahora mismo al canal para no perderos esos vídeos que vienen, que yo creo que os van a gustar mucho, así que ya sabéis, clic en el botoncito de suscribirse y esas cositas y nada, vamos a abrir la caja con cuidado, porque la verdad es que el embalaje es un poco bueno y aparte de que no quiero cortarme, no quiero romper nada. Así que ya os digo, estas son unas keycaps que he comprado un poco ex proceso para unas cositas que se vienen al canal que yo creo que os van a gustar mucho. A mí, por lo menos, tienen muy buena pinta, a ver si todo sale como espero que salga. Vamos a ver cómo viene esto embalado. Bueno, viene con un embalaje en plasticorro normal y corriente. Vamos a echar por aquí la caja. Vienen relativamente bien protegidas, pero bueno, sin más. Aquí estamos viendo uno de los juegos. Ya os digo, son dos juegos. Mira, viene con pelo de chino incorporado. Son dos juegos de keycaps, perfil XDA, bueno, es ZDA me parece, que lo han llamado. Es un poquito, es un término medio entre XDA y SDA, pero bueno, son muy parecidos. La verdad es que yo creo que no se va a apreciar la diferencia. Y bueno, por lo que estoy viendo, la verdad es que tiene bastante buena pinta. Ahora hacemos primeros planos y todas estas cositas, pero bueno, nos han mandado aquí un set de espacios, de espaciadores, o sea, de espacios, no de espaciadores, ¿vale? Y aquí tenemos el otro set de keycaps, que, bueno, pues también es el de Plastic, otro juego bastante conocido. Este es el Carbon habitual, ¿vale? No tiene, ya os digo, son clones de sets que son bastante conocidos, pero bueno, son unos juegos que los quiero utilizar en unos futuros montajes. Así que bueno, vamos a ver, porque vamos a empezar abriendo, por ejemplo, esta bolsita y así ya hacemos primeros planos y esas cositas que nos gustan, ¿vale? En cuanto a calidad, bueno, pues la calidad normal y corriente, no son doble shot ni nada por el estilo, ¿vale? Son de sublimación. Que la gente dice que estas keycaps duran poco, enseguida se les va lo que es el serigrafiado. Yo, si os soy sincero, tengo keycaps de este estilo, DSUB, con más de un año y que las he utilizado bastante y siguen como el primer día. Así que, bueno, no sé si es que siempre he tenido mucha suerte o qué, pero bueno, esta es la barra espaciadora 625 y bueno, pues la verdad es que viene bastante bien. A ver cómo os puedo poner esto aquí, así yo creo que lo podéis ver. Y bueno, como veis, viene bastante bien. No viene perfecto, ¿vale? Pero bueno, escúchame, que por el precio que tiene, ni tan mal. Ahí veis que vienen bastante rectas, ¿eh? Vienen bastante más rectas que determinados juegos de determinada marca que cuestan un pastón. Estos sets de keycaps, si mal no recuerdo, me han costado 40 y pocos euros cada uno, ¿vale? O sea que bueno, y bueno, ya os digo, todo lo que es el juego de espaciadores vienen bastante bien hechos. O sea que bueno, tienen buena pinta. Aquí estáis viendo que no tienen rebabas raros ni nada. Son bastante gorditas, así que deberían de darnos un buen sonido. Vamos a dejar esto por aquí. Y bueno, pues vamos a abrir un poco. Vamos a ver un poco lo que es el juego completo. Como veis, bastante chulo. Las serigrafías bastante bien serigrafiadas. Me refiero que no tienen sombra, no tienen nada. Voy a abrir esto de aquí para poderos enseñar una keycap que sea pequeña, ¿vale? Como por ejemplo estas. Vamos a hacerles un primer plano para ver la calidad que tienen.
Vamos a venirnos al revés. Siempre lo hago al contrario. ¿Vale? Aquí estáis viendo. A ver si enfoca la cámara. Vale, ahí estáis viendo que muy bien en cuanto a la calidad de la serigrafía, muy nítido. Sí es verdad que quizás estas que son letras mucho más pequeñas sí tienen un poco de... no están tan definidas, pero también es verdad que ahora mismo hay un montón de zoom metido en la cámara, a lo que es una distancia normal y corriente no se aprecia absolutamente nada, porque lo que tiene es mínimo. Y bueno, pues aquí estáis viendo los cortes de los moldes, sin rebabas molestas, ¿vale? Y ya veis que tienen un grosor bastante adecuado, o sea que, oye, pues muy bien. Ya veis aquí que, bueno, pues va al dedo, o sea que bien de tamaño lo que es la hendidura y demás. Una buena superficie. Decir que estas keycaps, como son todas del mismo tamaño, perdón, del mismo tamaño, de la misma altura, no se diferencia entre filas, por lo que este tipo de sets pues vienen muy bien para teclados un poco especiales, como los ortolineales y demás, que normalmente no solemos tener muchos sets de keycaps para estos teclados. Bueno, pues este tipo de sets, si juntamos con las novelties, etcétera, bueno, pues nos podemos hacer un juego bastante chulo. Decir, bueno, se aprecia en cámara, pero bueno, el color no es blanco como tal, sino que es un crema, tirando a blanco, pero es más color crema, ¿vale? Pero bueno, como veis, el naranja bastante bien definido. Este azul en cámara no se ve muy bien porque esta cámara es un poco, bueno, es lo que hay, digamos, y tiene los colores un poco lavados, pero en directo sí se aprecia más que es azul. Así que bueno, buena calidad en cuanto a las keycaps de este set. Vamos a echar un vistazo rápido a este otro set, que es un clon del Carbon, también un juego bastante conocido por todos. Vamos a abrir, por ejemplo, por aquí y vemos así, damos un pequeño corte y vemos que aquí podéis ver la definición que tiene, el sublimado, la serigrafía, por así decirlo, y ya veis que es súper nítida, muy bien, muy bien. No son doble shot, ¿vale? Simplemente está pintado por encima, o sea, lo que es esta keycap sería naranja y bueno, pues han pintado el negro por encima, ¿vale? Ahí lo veis. Pero bueno, que en sets de este tipo y de este rango de precios es lo normal, ya os digo. Yo no he tenido ningún problema nunca con las keycaps, de que se me borrara o se deteriorara un poco lo que es la sublimación. Así que bueno, en este rango de precios no se le puede pedir mucho más, ¿no? Por así decirlo. Vamos a ver otra. Con cuidadito de no cortarme y no terminar en el hospital, que no es lo que buscamos. ¿Vale? Y aquí estáis viendo que la serigrafía, pues muy bien. Así que bastante contento, ¿eh? Luego ya cuando las pongamos en los teclados y probemos a ver un poco el sonido y esas cosas, ya veremos a ver qué tal resultan. Pero bueno, a priori, ya os digo, por 42 euros me parece que ha costado cada kit, cada set de keycaps. La verdad es que muy contento. Un perfil de altura bastante bueno. O sea que yo creo que pueden dar bastante juego. Me han gustado y bueno, pues a priori os las recomiendo. Os dejo los enlaces como siempre abajo en la descripción del vídeo. Contadme qué os parecen estos sets de keycaps, si tenéis pensado haceros con ellos. Y bueno, pues deciros que no va a ser el último unboxing que vais a ver próximamente aquí en el canal. Así que como os decía al principio, no olvidéis suscribiros si no lo estáis. Espero que os haya gustado el vídeo de esta semana, cortito, poniéndoos un poco al día de las novedades en cuanto a compras tecladiles.
que he hecho. Y nada, ya os digo, se vienen cositas muy interesantes aquí al canal, así que espero que este vídeo os haya gustado porque, bueno, pues este tipo de cosas, estas cositas que estáis viendo aquí las vais a ver muy pronto en teclados bastante especiales. Así que nada, familia, me despido de vosotros hasta la semana que viene. Besitos, chao. Adiós.